foila cúrut añár life or maze deikké de uá. Te yíanottú añáttu beci kúci laiggé uá. Cúkuriya, íba organize goijjé de program yíanolla cúkuriya. Endilla íba, yes, íba uggwá beci amazing uggwá gathering óiye. Toi endilla cúdu ere diaspora loiyóre buli no, añí kemot accílam de time mazé endilla, añárattú honó ekkán, let's say, ekkán joint statement diya forer, ekkán joint letter diya forer, yátoba honó ekkán jointly kessú gora forer hoilé invite goille honókiye refuse gorer de en nai. Te ehón añára ekkán ciz struggle gorí de ki asé de, noile añára beci strong, nize collectively step loar mazé añára beci expert, noiya noiya organization kúlar mazé beci expert, añára noiya noiya organization mazé project design gorar mazé beci expert, kintu añára ekkán cizor mazé aijjó añárattu improve gora foribó de ciz ki asé hoilé, let us design, añára endilla kessú project ókkol design gora foribó añárattu, endilla kessú initiative ókkol lowa foribó añárattu, ziyánor mazé añára collectively beggúne honó ekkán gorí de endilla. Te añárattu unity ówa foribó de through action. Añára duror mazé, añára anule aisí, añára beggún unity así, añára united. Trust me, añára beggún united así. Zeñtté honó ekkán endilla action aiyé, zeñtté honó ekkán endilla activity aiyé, añára beggún, we can see all of us are united. Beci hom, edún duizon táibo de, edún duizon táibo de, añárattu endilla no lager. Care gora no forer, edún duizon táibo de, care gora no forer. Añára beggún united, añára united así. We just need like a lead. Añárattu unity así, unity yíanore ki goríbolla? United power, united power íbare zaga borabor estemal gorí faribólla, añárattu lead nai de, leader nai de. Añára beggúne suffer gorí de ciz yían, leader, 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 ar leader nai de. Te añárattu endilla lead goríya, way dahái diya, for example, odin New York or mazé ziba community gathering goijjé, íba tuñí lead no goittá buli ore, íba no óito. Impossible. Te endilla tíyai ore añára honó ekkán endilla small small endilla initiative ókkol giya gorí de hoilé, যেনে community gathering goijjó, for example, endilla similar or different endilla initiative ókkol añára small small gorí de hoilé, añárar community r zin leaders ókkol asé, activist ókkol asé, ítarar uggwá mazé uggwá understanding, uggwá ador muhabbot ki ói aibo, establish ói aibo ítarar bútore. Te añárar community r bútore uggwá ki hoó, unity establish gorar ki aiya, mane hodún basic method ókkol añára endilla gorí gorí farim. Toi dui nombor mazé aiyóre añárar maincóre ze zendú farim añárattu ekkán ciz kucíc gora foribó de education provide goríbolla, education provide goríbolla. Karon yían óilde añárar community re, añárar maincóre destroy gorí félaibolla, direct disappear gorí félaibolla estemal goijjé de ekkán átiyar. Bormar sorkare, zalem sorkare, yían añárar estemal goijjé de ekkán ki átiyar ítara. Ze zendú farim añárar kemor mazé asé de generation unore tuli aníbolla buli ore. Ze honó ekkán ciz goró, for example, activist bono, leader bono, zettú ziyán moitte mone hoó bono, elóm sára bonile impactful eddur no, elóm loi bonile, even example, añáttu zaiyóre Mog bagire mara forer. Añí fonná fori zaiyóre zodi mari de noile, fonná fori zaiyóre mari de noile, bec impactful óibo aró, añí ziyán mone gorí ore, añí ziyán mone gorí. Fonná fori ore zaiyóre ítara, Mog bagi íba ín edin neya, edin neya goijjé diya, ín edin neya beya, edin neya. Íte ki Mog bagir giya ze asé íte, boro miya ze asé íte, riya Mog bagir, ítar nam ki nam de? Ín nam tam mone no táke ítarar, Mog ínor. Tene bogoi. Toi íte óilde uggwá PhD giya, íte PhD holder. Añárar endilla Rohingyattu PhD holder ókkol asé to. Añárar Rohingyattu endilla PhD holder ókkol asé. Añára zodi ki endilla initiative bála gorí ore nizor community re mumikká aní loi zedde noile, añárar gín óilde ki hoó, Moge gom gorí dora, Mog hodin dorfok, beci dora Moge, añára Rohingya no dora.